lang. Pa, ganyan lang oh. Ganyan. Ganyan. Teka lang, puto. Ito lang. O, salang. O, salang. O, isa lang. O, salang daw kay Popoy. O, na lang, sampali mo. Ito. Okay ba, sentahan na sila. Kuntuan daw ayo. Tuntukan na. Yo. Wala, buka na to. Kahit amon. O, bagtak lang, bagtak. Wrestling. Okay, mali mo, boy. Taga lang. Ano? Ang mga lang. Diba, suntok, practice. Freddy Roach. Sumusuntok na. Suntok mo na Popoy. Suntok, kabilaan. Ay, 1, 2, isang palpoy. Book. Ay, lalagyan mo. Game. Ilag. Ayan, galing. Ilag. Dalawang kamay daw po. Ilag ha? Ilag. Pak. Oh. Ilag ka. Bakit mo nilag? Kaya mo po yung nata. Wag. Game boy. Trainer ka, di ba? Tutok mo na, gano'n o. Pangkas. Ilag. Okay. Ilag. Tama. Ilag. Sige dito. Kabilaan. Resting lang ako. Tangina mo. Tangina mo.